En los sonidos pulmonares podemos encontrar el sonido que se llama roncus. Este tipo de ruidos parecen ronquidos y ocurren cuando el aire queda obstruido o también es que este se vuelve áspero a través de las grandes vías respiratorias. Otro de los tipos de los sonidos en los pulmones son las sibilancias. Estas son anormalidades y se caracterizan por ser ruidos chillones producidos por las vías respiratorias estrechas. Se escuchan con más frecuencia cuando el animal está expirando o exhalando, y también estos tipos de sonidos anormales no son necesarios escucharlos con un estetoscopio. Bueno, y para continuar con uno de los sonidos que se pueden escuchar en la auscultación pulmonar, tenemos a los estertores. Estos se consideran ruidos no musicales discontinuos que pueden ser inspiratorios tempranos, como la EPOC, tardíos, como la fibrosis pulmonar, y bifásicos como la neumonía. Se consideran una secuencia, bueno, la consecuencia de una serie de explosiones cuando en la expiración se abren las vías aéreas distales pequeñas desinfladas durante la inspiración. Tenemos una clasificación, los estertores finos y los estertores gruesos. Los estertores finos son aquellos que se escuchan de una manera más suave, de un tono más alto y más frecuente durante la respiración. Estos cambian con la posición corporal. Y lo tenemos ahora los estertores gruesos, que son aquellos que se escuchan de un tono de forma de chasquido, se escuchan en toda la región pulmonar y cambian con la posición corporal. Este tipo de sonidos, a diferencia de los estertores finos, aparecen durante la inspiración y duran toda la expiración. El siguiente sonido es el estridor. Este es un ruido musical continuo de tono y frecuencia altos. Se produce cuando el flujo de aire pasa a través de una estenosis o estrechamiento de las vías respiratorias superiores. Se puede percibir mejor en el cuello al momento de la inhalación, pero es un sonido bifásico, o sea que también se puede escuchar en la exhalación. Algunas de las causas por las cuales se produce son estenosis traqueal por intubación, edema después de retirar algún dispositivo, epiglotitis, también puede producirse por la presencia de algún cuerpo extraño y por anafilaxia, que es cuando hay alguna alergia. Por último, en los sonidos respiratorios tenemos el roce pleural. Este es un sonido discontinuo de frecuencia baja, es chirriante y surge cuando hay una inflamación y aspereza de la pleura visceral en su deslizamiento contra la pleura parietal. Es un sonido no musical, también es bifásico, o sea que se puede escuchar durante la inhalación y exhalación. Se percibe mejor en el área axilar y también en la base de los pulmones. El crujido mediastínico es un sonido crujiente y rasposo, sincrónico con el latido del corazón sobre el hemitórax izquierdo en la parte anterior, cuando el corazón golpea un tejido con aire, que en este caso pues sería el pulmón. Podemos describir los sonidos cardíacos como un tum-ta-tum-ta. El tum se relaciona con el cierre de las válvulas auriculoventriculares, o también conocido como el primer ruido cardíaco, al comienzo de la sístole, cuando el corazón se contrae
y expulsa la sangre. Asimismo, el segundo ruido está asociado más bien al cierre de las válvulas semilunares. Entonces, tenemos una regla entre este primer ruido que mencionó mi compañera y este segundo ruido, que va a hacer que del primero al segundo ruido va a haber un silencio muy pequeño, mientras que del segundo al primero habrá un silencio mucho más extenso. De esta manera vamos a ser capaces de identificar cuál de los dos ruidos es el que estamos escuchando cada vez que auscultamos. Asimismo, también tenemos que hacer mención de otros ruidos de baja frecuencia. Este tercer ruido va a estar asociado al llenado ventricular. Y ya. El cuarto ruido está relacionado a la vibración de la sístole atrial. Estos ruidos, el tercero y el cuarto, no son normalmente auscultados en pequeños animales y su presencia indica un llenado ventricular anormal, como lo puede ser en cardiomiopatía dilatada. La correcta determinación de los ruidos cardíacos, como así también de las fases del ciclo cardíaco, nos permiten determinar la presencia de soplos y qué fase del ciclo cardíaco ocupan. La correcta determinación de los ruidos cardíacos, así como también la determinación de la fase del ciclo cardíaco, permite determinar la presencia de soplos y qué fase del ciclo cardíaco ocupan estos soplos. Se puede definir un soplo como el sonido audible en intensidad causado por la turbulencia de sangre durante el ciclo cardíaco. Una vez que se ausculta un soplo, se debe determinar el foco de origen, la fase del ciclo cardíaco y la configuración del soplo y la intensidad del mismo. Y la intensidad de los soplos viene siendo una escala del 1 al 6 que se determina según el nivel de audición o la facilidad para escuchar el soplo. Dentro de los soplos patológicos se encuentra la insuficiencia valvular, que es una afección en la que una válvula cardíaca no cierra de la manera correcta. Lo más habitual en enfermos geriátricos es una degeneración de la válvula mitral, que dentro de la auscultación se podría escuchar de la siguiente manera. Otra de las válvulas que es generalmente afectada es la válvula aórtica, la cual se puede escuchar de la siguiente manera. Por otro lado, las comunicaciones anormales son puertas entre las válvulas que no deberían existir de manera normal dentro de la fase adulta. Uno de los más comunes es conducto arterioso persistente, que se puede, mediante la auscultación, escuchar de la siguiente forma. Otra de estas comunicaciones anormales es cuando el ventrículo derecho y el ventrículo izquierdo se comunican entre sí por un incorrecto cierre del tabique interventricular, y este se puede escuchar de la siguiente forma.